Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ 1. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ Pawˇluꞈ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ venˇ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ yeˬ ve chaw hui htaꞈ liꞈ chi teˇ k'oˆ bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha tuˬ nawˬ hui geh cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Yawˇ lehˬ, co ha hpawˇ awˬ pon mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ peuˬ. Miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve chaw leh yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ, awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ teh taˍ peuˬ. Chi hk'e te tuˬ, G'uiˬsha yawˇ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yawˇ ve Yaˇ hpu awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yawˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ yawˇ peꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh shiˍ puiˉ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ shaˍ te shaˍ maˇ la tuˬ yawˇ te laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ htaˇ G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ faˉ taˍ ve kaꞈ, chi beuꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e te tuˬ yawˇ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuhˉ daꞈ caˉ daꞈ piˇ leh, yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htawˇ awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la peuˬ. Yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e hk'a peu-eˬ htaꞈ te ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ teh taˍ peuˬ. Hkriꞈ htaꞈ awˉ lawˉ dawˇ law taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ pon, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ teh taˍ peuˬ. Nawˬ hui htawˇ, nawˬ hui g'a ponˬ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, peu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ maiˉ taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a caˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, chi beuꞈ kaꞈ yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ taˍ peuˬ. Chi lehˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ pon yoˬ. Nawˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, Hkriꞈ yaˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn ngaˬ g'a kaˇ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui htaꞈ pa taw ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh leh, nawˬ hui awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ bon lawˬ htaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve Awˬ pa hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ, dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma leh hpeuꞈ maˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ puiˉ ve nyi ma yawˇ nawˬ hui htaꞈ piˇ tuˬ ngaˬ lawˬ ve yoˬ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve htaꞈ pa taw, dawˇ law tuˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ hui g'a tuˬ ve awˬ shinˉ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve leh, hk'aˬ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ dawˇ mawˬ hpehꞈ tuˬ ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ ve kaꞈ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ G'uiˬsha te htaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ hehnˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te ve yoˬ. Kanˇ paˆ oˇ ve lehˬ, Hkriꞈ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ ve laꞈ sha paˉ lo yawˇ htaꞈ mui tcuh taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ, kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ uiˍ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ, jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ leh awˬ meh hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ, chi teˇ caꞈ naꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ maˇ k'oˆ, chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ hawˉ lo G'uiˬsha teh taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ to yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ biˇ ve hk'e, hk'a peu-eˬ k'awꞈ biˇ la tuˬ yawˇ te chehˇ ve yoˬ.